Сынтәа мшаԥымза аиҳара зегь амш цәгьақәа рыла имҩасуеит. Аха мышкы-ҩымш амра анаакылԥхалак, уи ашәахәақәа рыԥхарра рыгәра ганы, ашәаԥыџьаԥқәа ацәа иалҵуеит, ирылалоит рыԥсы, ипытуеит рбыӷьқәа. Иахьа ҳамҩа хоуп Лыхныҟа, аишьцәа Гарскиаа ргәараҭахь. Амҩа ахыҵырҭаҿ машьынала даҳԥылан, амҩа ҳирбеит ашьыжь Аҟәантәи иааз аишьцәа реиҳабы Бадра. Бадри, шәашҭа ҭбааӡа, ари беседка, ас ажьазоума изшәымоу? Ари беседка ҳаб даныҟаз абас иҭаххеит. Ара чара анаҳуаз, абра чара иуит ҳаб, абри агәараҭаҿы ашҭа, ус иҭаххан, ус иргылеит. Ажьгьы аман, ашкәакәа иҭахьан, аха уаса хәыҷык иаҳцәафеит, уажәы ҳарҭ нас излаҳалшо ала хәыҷы-ҷыла аиҭаҳара ҳаҿуп, ашкәакәа аиқәаҵәа аҿыцра. Нас аҳаԥшьа ҳамоуп, ҳабдуцәа, ҳабацәа изаҳдырбаз еиԥш, нас аҩы ҭаҳҭәоит ацқьа, убри азыҳәан нас ирҿыцны уажәы аҟаҵара ҳаҿуп. Излаҳалшо ала хәыҷы-ҷыла. Иара ашәыр, избоит, ибзианы, еилыхны иоуп. Аригьы ҵыԥх еилаҳхит. Хаҭа еилаҳхуеит, сара Аҟәа сыҟоуп, аха ара сашьа гәыбжьаны дыҟоуп, аиҵбы дыҟоуп, саргьы сааиуеит, нас излаҳалшо ала. Иаҳа изыманшәалада? Изыманшәалоу аиҵбы иоуп. Ус зегьы ижәдыруазар акәхап, ус аума? Ус нас. Ахәыҷы аҳдыруа. Уара ари аҭбаара шааиуа, егьмаҷӡам, ауреи аҭбаареи. Имаҷӡам, ара ачара анаҳуаз 900 рҟынӡа ауаа акы убас аҭыԥ ыҟан. Зала. Ари ҿыц еиҭашәҳәаз. Ари сынтәа еиҭаҳҳақәаз роуп. Ари Целикаури ажь ашкәакәа. Ашкәакәа. Ари ашкәакәа. Уи анапы аҭахуп ҳәа соуп, иара есымша унапы адкылазароуп. Ашкәакәа, анапы адамазароуп. Ари ганла еиҭаҳау, ари уигьы сынтәа еиҭаҳҳаит, ари Изабелла ашкәакәа ҳәа изышьҭоу. Абас илаԥсаны. Ари аганла иамоу, ари Изабелла италианская. Абри аганла иамоу, ари аганла Изабелла ҷандарская. Ари ажь нас, ақыҭанхамҩа аминистрра абри апрограмма ала акәу, мамзаргьы шәара? Ари ҳхала иаҳҵеит, апрограммала иаҳҵаз, уигьы нас ишәсырбоит, иҳарҭақәоз ашьапқәа рызегь акит ицәгьаӡамкәан, ҳарҭгьы излаҳалшаз ала иаҭахыз зегь иаҳҭеит. Ашьапқәа ҽыны егьины иҟоуп, уигьы нас ишәҳарбап. Ари избоит, иҟәаш-ҟәашӡа, селитроума иаҵаԥсо? Ари селитракӡам, ари италианское удобрение, Аҟәантәи иааганы иаҵаҳԥсеит, уа зегь амоуп, авитаминқәа иаҭаху, азот, калий, магний. Абри абас, Напык-напык аҵоуп, соуп, 200 грамм. Шьапык. 200 грамм напык, напык, да? Напык, ҩнапык аҵоуп, соуп. Абри иаҭаху зегьы абра иалоуп, иаҭаху зегьы уа иалоуп, аиеи. Ахәгьы маҷӡам, аха нас иаҳа еиӷьыз ааганы иаҵаҳԥсеит, агьырахьгьы абгыӡаргьы еиҭаҳаз уахьгьы шьапы-шьапы иамоуп. Ажь мацараз акәу изыбзиоу, мамзаргьы ашәырқәа зегьы ирнаалоит. Зегьы џьара иуҭараалоит. Еилыхха ашәырқәа еилыхны, ахәшәтәра ҳәа, хәшәы ҳәа акрадыжәгалома? Мамоу, ус ахәшәтәра ҳәагьы иаҳҵаӡом, ахала нас абри витамин ҳасабала нас иауҭароуп, всё равно уажәы адгьыл зыҟоу шәхала ижәдыруеит. Ари нас уажә ишәырҿыцит, нас аума, нас, Аиеи, ара иҵаулан еилышәхит. Иҵаулан ус иаҳҵоит 10 шықәса знык, 5 шықәса знык. Усгьы арҭ аҳақәа кефыр ҳәа изышьҭоу абарҭ игылоу, арҭ сабду, сандуцәа еиҭарҳақәаз роуп. Кефир ҳәа. Аиеи. Уи аҟалара иаҟәыҵит, изеиԥшрахо иара? Ибзиоуп, ибзиоуп. Абри алоуп, абри аҩнгьы зегь ззыҟарҵоз, изладыргылаз аҳала. Ахәаԥш, асҟан, жәытә. Ара џьармыкьаҿ инаргон, мамзаргьы ара иааины иахәон иргозар акәхап. Сабду арантәи Урыстәылаҟа игон. Урыстәылаҟа игон. Ара иара имаз еизигон, нас агәылацәа иҟоу зегьы еизганы, машьына иақәҵаны, усҟан азилқәа ракәын иҟаз, иақәԥаны абрахь ицон. Убас сабдуи сандуи абри ижәбо дыргылеит. Нас ҳарҭгьы излаҳалшо ала ҳаҿыцуа ҳаҿуп. Ишәдырбаз шәаҿуп имырӡӡакәа. Ԥшӡала. Ари еиҭаҳақәа закәи, мушмалома? Ари, мамоу, ари ашәҭ гардениа ахьӡуп. Аригьы сынтәа еиҭасҳаит, ани аганала камелиа уи сан илҭаххан илзаазгеит. Егьи сынтәа еиҭаҳаит. Ԥшӡала. Ҽырԥханы аԥхарра анырба, акәытқәа ахьылатәоу рыхәаԥш. Иара убас Бадра иаҳирбеит ақыҭанхамҩа аминистрра ацхыраарала зшьапы ркыз абаҳча. Уаанда сгәаԥхеит. Ари, шеибаҳҳәаз ала, ари унапала акәым иаауҵоит, усоума? Аиеи, абри ус, аус ҳаҿуп. Ҳаԥшьа? Ҳаԥшьа иаартны иҳамоуп, уажәы ирыцқьатәуп. Ари амшаԥы иадҳәалоума, шәныҳәома? Алԥха шәымазаат. Арахь уажәы еиҭаҳан ишәымоу? Арахь иҳамоуп абгыӡыр 400 шьапы, иаакәыршаны ала ҩынтә лаҳа 100 шьапык амоуп. Убри хәыҷык исзеиҭоуҳәар исҭахыз, абри шәхала иаашәҵо, мамзаргьы, нас, ари ақыҭанхамҩа, Аԥсны аҳәынҭқарратә ақыҭанхамҩа аминистрра апрограмма ыҟан, иҟоуп ҳанҳаҳа, нас иҩны ақьаад алаҳҵеит, 2022 шықәсазы. Нас аҭел иаҳзасны ашьапқәа ишәҭаху иҳазҵааит, нас иаҳҭахыз раҳҳәеит, ахқәа. Апрограмма ишаҳәаз ала, аамҭа анааи, нас абарҭ ашьапқәа ҳарҭеит. Егьи нас ҳхала аандқәагьы ҟаҵаны иааҳҵеит, арахә зҭамло, егьи атрактор ацәаӷәароума, аҳәа алшьроума, уигьы уи апрограммала зегь ҟаҵаны иҳарҭеит. Нас ҳхала, нас ашьапқәа еиҭаҳҳаит. Еилкаауп. Ус иара абри апрограмма, нас, ақьаад еизгара, ус иара иуадаҩӡам, қьаадк иакоуп иуҩуа, нас адгьыл шаҟа умоу, ашьапқәа ахкы иуҭаху, убри инҵаноуп, уаҳа ус ақьаадқәа уамак егьаҭахӡам. Аԥхьатәи ашьаҿа ақәа иҟашәҵеи, иаҳҳәап, уажә, нас, ақыҭа аиҳабы шәидҵаало, мамзаргьы ара, нас, ақыҭанхамҩа аҟәша Гәдоуҭа шәадҵаало, абри, убырҭқәа угәалашәо ыҟазма? Ус адҵалара ҳәагьы ҳамҵаӡеит, нас аишьцәа, ҳарҭ хҩык аишьцәа ҳаҟоуп, еибаҳҳәеит, нас иҟаҳҵари ҳәа ҳаилацәажәон, убас иаҳӡбеит. Нас убри ақьаад зегьы анҵаны, уахь, ақыҭанхамҩа аминистрра рышҟа инаҳгеит. Нас Дмитри Хагәыш ҭел даҳзасны ҳнеины уа ҳалацәажәеит, ишәҭаху ишаҳҭаху, нас азҵаарақәа ҳарҭеит. Нас абри исҳәаз абгыӡареи алаҳаи афеихәеи убарҭ алаҳхит. Уи иара адгьыл гәаҭан иҟарҵама, мамзаргьы шәеигәашәҭахьеи? Уи ҳхала зегь гәаҳҭахьеит, анализгьы ааҳҵеит уажәы. Шанаалоз жәдыруан, ус? Ишанаалоз ҳдыруан, избанзар ара нас сашьцәагьы мандаринқәагьы иҭасҳақәаз ыҟоуп. Имызҳауа ианалага, анализ ааҳҵеит, адгьыл нас ари анаалоит, ажьгьы бзианы ианаалоит. И нас убри алхны убас илаҳҵеит. Уажә ара ихыжәбо абригьы зегьы арыцқьара ҳаҿуп. Аҩны аҟынӡа, абас иҵегьы абрахь иацҵаны, абри абгыӡареи алаҳаи еиҭаҳҳап, ус ҳгәы иҭоуп. Иацышәҵап ҳәа, ус аума? Сыздыруам, ақыҭанхамҩа ҳацхраа-ҳмыцхраауа сыздыруам, аха излауала ҳхалагьы нас убас иаҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Аиеи, зхы иахәо Анцәагьы дихәоит, аҳәынҭқаррагьы ихаҵгылоит, ибзиами. Нас абра ирхыҵуеи ара ашьапқәа? Ари ашьапы ҩышықәса уажәшьҭа иахыҵуеит, ари алаҳауп, ҩынтә лаҳа. Абас изыжәбо, абас иакәыршаны алаҳа амоуп. Абри лаҳа мацароуп ара еиҭаҳауа. Ари алаҳа иакәыршаны, ари уажәшьҭа абгыӡароуп. Бгыӡра кизил ҳәа зырҳәо. Аи, кизил, русшәала иҳәозар, кизил, асорт иахьӡуп Семион. Семион, уи асортқәагьы иаҿалогьы идуны иаҿалоит. Аҳа, иҟәазхоит. Аи, 5-7 грамм цырак. Актәи нунаҭо, излаҳәо ала, 4-5 шықәса азыҳәан ашәырқәа аԥхьатәиқәа ҿалоит. Агьама унарбоит. Шьапык 20-30 кьыла аҟынӡа иҿаларатәы, нас изыхәҭоу иубар, иҟауҵар, егьыс ахьҭоума, ашоуроума, ус. Акгьы иацәшәаӡом. Акгьы иацәшәаӡом. Изыцәшәо ҳәа иҟоу Аԥсны, абри американский бабочка ҳәа изышьҭоу. Абри ахәаҷақәа. Уигьы нас ахәшә ауп, аха макьана нас ус апроблема ҳәагьы аԥырхага. Амала дара ыҟоуп абри еиҳарак иаԥхьа иаацәырҵуа амжәа. Амжәа иақәтәоит, нас уԥсынтәи иҿио, иҿио, даара уи 10-ҟа шықәса раԥхьа еиҳангьы аԥхьа-аԥхьа ицәырҵқәеит ҳәа соуп, ирацәаӡаны иаан. Уажә иаҳа рыҽдырмаҷ. Нас проблема иамоугьы ҳа ҳаныҵаауаз убриоуп рҳәеит, егьыс ачымазарагьы ҳа ус егьаднакылаӡом. Уи абӷьы ҟәымшәышәшәа иаҟазар ҟалап, уи азы акәхап, аха уи зықәтәаз зегь дароуп. Егьыс знык иҳарххьеит, аҭәа игылоу шьҭа нас даҽа мчыбжьык, ҩымчыбжь рыбжьараҿы знык иҳарххоит. Егьыс ашьапқәа зегь ҽаны иҟоуп, иаҭахыз комплекс витамин зегь амоуп. Зегь аҳҭеит, нас излауала ҳахылаԥшуеит. Уажә иаанаурхуа иаразнак идәықәлоит. Аџьабаа абаныс иааныжьныгьы ус иузааныжьӡом. Уи иара инчылан ианаалак егьиԥшӡарахап. Иара аура шаҟа ицои? Аура 5 метрак аҟынӡа инеиуеит ари асорт, аи. Ари алаҳақәа, уи шаҟа иушьҭоу? Шаҟа иушьҭоу, ус ара ицоит. Уи аиқәаҵәагьы ашкәакәагьы ыҟоума? Ашкәакәа амацароуп. Ашкәакәа амацара. Арахь инацаҳҵо, уахь уажәшьҭа аиқәаҵәа аҳҭар ҳҭахуп. Уи анахь аҩны азааигәара иахьышәрыцқьо уи аҭыԥ аҿы. Аиеи, уи аҭыԥ аҿы. Аиеи, ԥшӡала уи ибзиами, уи ада иҵегьы ашәырқәа, нас, ижәгеи? Абри апрограммала иаҳгаз, абри абгыӡара ҳгеит, алаҳа ҳгеит, афеихәа ҳгеит. Афеихәа. Уигьы даҽа ҭыԥк уа, нас ҳнеины иҭаҳхуазар акәхап, уигьы шәҳарбоит. Уажә иара абжьара џьара акы еилауҵар амуӡома макьана? Уигьы ауеит, уигьы ҳазхәыцуеит, сыздыруам макьана. Ус ҳазхәыцуеит, ас абжьара 3 метрак рыбжьоуп, шьапқәа рыбжьара ас 4 метрак. 3 метрак, 4 метрак. 400 шьапы акит. Адгьыл иҭои абра абыржәы? Ара иҟоуп, ҩба инацзар ҟалап. Ҩбаҵәҟьа аӡым, гектарк аҟынӡа иҟоуп. Бадра, абгыӡра уажәы нас иаҳа изалышәхи абри, нас аҭиразы? Абгыӡрахьы иаҳа изалҳхыз, абри аџьармыкьа хәыҷык садҳәалоуп, аусқәа иҟасҵогьы аганахьала, есышықәса излазбо ала, абгыӡра цәгьала имаҷуп. Иааргогьы ауаа ирзымхо убас иҟоуп, убри аҟнытәи абас абгыӡра алсхит, алаҳагьы убасгьы, нас, акурорт сезон анааилакгьы, Гагроума, Пицундоума, нас Аҟәа, Гәдоуҭа ирзымхо убас аҭагылазаашьа ыҟоуп, убри аҟынтәи ҳазхәыцны убас еиҭаҳҳаит, нас, ҳара саҟара аҩны архәара цәгьоуп ҳәа сгәы иаанагоит, нас, аҭира азыҳәан. Ахә бзиоуп, ус ауп. Ахәгьы бзиоуп, 120, 130 мааҭ рҟынӡа килак иаԥсоуп. Кило. Уи еиха уажә иаҳҳәап, алаҳа, уажә ианҵухлак, иаразнак иузымҭир, иашоуп, шаҟа ноугалак, убасҟак ауаа иаархәоит. Иаархәоит, ус аума? Ирызхаӡом убас аҭагылазаашьа. Игәоуҭеит, ажәакала, џьармыкьа ҭагылазаашьа ҭҵаангьы иумоуп. Уи ҳаҿижьҭеигьы ԥыҭк аамҭа ҵуеит, убри аҟынтәи нас излазбаз ала убас ауп. Иара абгыӡрагьы уажә ианҵухлакгьы шаҟа иачҳауеи уажә иқәуҵар, иаҳҳәап, узыԥшызар ахәацәа анааиуагьы? Ус умак уажә алаҳа еиԥш ус иԥхасҭо иҟаӡам, алаҳа аасҭа иаҳа иачҳауеит. Нас иҿыхны иаразнакла иузнагыр, адырҩаҽноума, иаархәоит, ирзымхо убас аҭагылазаашьа ыҟоуп. Избан акәзар, ари уажәы нас аҩнаҭақәаҿгьы акомпотқәагьы ҟарҵауеит, афабрика хәыҷқәа ыҟоуп, адуқәа ыҟоуп. Аи, уахьгьы иалоуҵар ауеит, иара иудхалошәа убар. Аҭира аганахьала проблем ҟалом ҳәа сгәы иаанагоит. Ихадоу иара ҟалааит, изахәҭоу еиԥш имҩакәын, егьикын, ҳарҭгьы нас аџьабаа даҳҵоит, сгәы иаанагоит иҟалап ҳәа. Аишьцәа ргәыбжьанытә Саид аԥсшьаҩцәа ирыдҳәалоу анаплаки ақыҭанхамҩеи еидибалоит. Саид, хҩык аишьцәа шәоуп. Шәызегьы нас ара ишаны ишәымазар ҟалап, нас иҟашәҵо аусқәа, ус аума, нас, мамзаргьы шәеидгыланы уск еицаҟашәҵо, нас егьи аус ахьшәиасуа? Ус еилыскааит, ус аԥсҭазаара ҟалеит, нас, ҳҽеиҩшаны ҳааӡам аишьцәа. Уск ауп ҳазҿу, абри аколнхара, акы еиҭаҳара, акы аҟаҵара, Лыхны абеихаратә еиҿкаара, абри анкьа изыҟаз еиԥш. Нас еиҳабы Аҟәа дынхоит, дцара ара хәыҷык ицәыҩуазаргьы, ара сеиҵбы дауп ари агәараҭаҿы, изахәҭоу еиԥш, аиҵбы дахылаԥшуеит, иҟаиҵоит. Саргьы шьымҭан сныҵҵаргьы, хәымҽхан саауеит, сивагылоит, иаҭаху, шиҭаху. Ара адҵа иҳамоу аиҭаҳара, ашьақәгылара, нас алҵшәа ҳауратәы. Шәзала шәгәыхәда, Анцәа шәахьигӡааит, ара нас ари анда иқәгыла иԥшӡаӡа, икәакәа иқәгылагьы исҳәан, снапала акуп, иҳәеит уашьеиҳабы. Ари сан нас ус илыман, ари сыԥсы ахьынӡаҭоу абри анда ҳаус лҳәа. Анцәа бимшьааит, бара иҟаҳҵоит ҳәа иҵыԥх, абри сашьеиҳабы даҿуп абарҭ аандақәа, инапы алакуп, Урыстәылантәи иааигоит иахәҭоу зегьы, аусҭацәа имоуп, нас ҳаргьы ҳганала иахәҭаз ҳаивагыланы абри аанда ҟаҳҵеит ҵыԥх. Ааи, ҵыԥх иҟаҳҵеит. Иҵаҟа усқәа ауп, аха Шьашьаҳәа амҩа ҳануп. Даара иԥшӡаӡа иоуп. Уи насгьы ауаҩы инапы аналакуа, нас данаҿлымҳау, ақыҭанхамҩагьы еиҭа ианацлалак унапы анҟазо, уи нас иаҳа анхара иаҳа имариахоит, иурҳауагьы. Уара, нас, ақыҭанхамҩада уаҳа акыр уаҿума? 13 шықәса ҵуеит аԥшьаҩцәа ныҟәызгоижьҭеи Аԥсны акәша-мыкәша ҳахьынӡазнеиуа. Аҭоурых еиҭаҳҳәоит, идҳарбоит ҳанхашьа, ҳанҵышьа, ҳцәажәашьа, ҳхымҩаԥгашьа, асас идкылашьа. Уи нас инагӡаны рхаҟынӡа инаҳгоит. Ҳара ҳазԥсуау. Убри саҿуп аԥшьаҩцәа. Аамҭа рацәаны иамгаӡо арахь нас иузеилагӡома, уи аԥхын акәхап еиҳарак нас аныҟоу. Арахь нас ааԥын аус ҭагалан аус иаҳа ухы уақәиҭзар акәхап, иаҳа уаарыцло. Уи нас анцәа имчала саӡәыкзар иуадаҩхон, аха ара аиҵбы дауп, аиҳабы дауп, ус иҷыгәӡа ауп зегьы, зегьы ҳарыхьӡоит, аамҭак-аамҭак ауп, са санақәымшәо, сеиҵбы дауп, сеиҵбы данақәымшәо, сара сыҟоуп, ҳаҩыџьагь ҳанымқәшәо, ҳаиҳабы дыҟоуп, анцәа имчала хҩык аишьцәа ҳауп, зегьы еиҿкаахоит. Ԥшӡала анцәа шәызирҳааит, ари афеихо ихыҵуа, еиҭаҳау? Абри афеихо сашьеиҳаб инапалоуп абри зегьы, абри хышықәса ахыҵуеит, абри афеихо. Абри иҭаҳҳаижьҭеи сынтәа хәыҷқәак ҿалт, иҿаҳхит, агьама бзиоуп, уаҳа анысҭахым, иҵегьы нас аиҿкаара аҭахуп. Аҳаԥыхьа, анцәа имчала ҽазнык исҳәоит, адгьылқәа ыҟоуп, акәша-мыкәша ара, Гырцкиа ҳадгьылқәа, зегьы еиҭаҳҳап ҳәа ҳгәы иаанагоит, алшара ҳамоуп. Ԥшӡала, аҽарҭбаарҭагь шәымоуп. Ааи, зегь ҳамоуп. Ус иара, нас, ахкы бӷьқәа рыла иубарҭоуп, иҟәаззар ҟалап, иара бӷьы нҟәазу, иагьиҟәазхоит, ахкқәа ыҟоума иара афеихо, мамзаргьы ус ишәырҭаз жәго? Иҳарҭаз, абри адгьыл ианаалоз, абри ҟаҳҵаанӡа Гәылрыԥшьынтәи ауаа ҳгеит адгьыл гәазҭо. Адгьыл ыҵхны иргеит, мчыбжьык аамышьҭахь иаҳзасит аҭел, иҳарҳәеит сорт. Ианаало, амни ажьгьы, амни абеседка дуаҿы ажьгьы иаҳҭаз дара рылоуп. Ара ажь асорт аҳамҭаз ҳагьы ыҟаӡамызт, изҳаӡомызт. Иааҳган, адгьыл ргеит, иҳарҳәеит, асортқәа аарышьҭит. Абри анаалоит, абри анаалоит, абри лашәҵа, иашаҵәҟьа ижәбоит, ушьапқәа ушьҭа иӷәӷәахьеит. Сынтәа урожаи хәыҷык аҿалт, аҳаԥыхь иаҳагьы еиӷьхоит. Ус иахыҵуеи ара зуҳәа? Хышықәса. Хышықәса. Аиеи. Хышықәса уажәы ианхәыҷу аилыхра егьи ҳәа егьаҭахӡам, аурахь ишәышьҭуазар акәхап. Азнык азы адац аныҵоуҵо шықәсык уацхраароуп, уавагылароуп, ашьапы уҽароуп, аӡынра ӷәӷәахар иуҵәахыроуп. Шықәсык ауп иаҭаху, ихәҩатәуп, ааи, шықәсык ауп иаҭаху. Знык ашьапы анца, ашьапы ҽала, уахылаԥшла, уаҳагьы иҭахӡам. Уажә ианыҵашәҵоз асшәа акәхарын иахьаҟарҵаз асшәа. Ааи, убасҵәҟьа иҟан. Уажәы ашьапы, нас, адацқәа бзианы иакырц азыҳәан ахы хырҵәоит рҳәоит, ус Уи ахәбатәи, афбатәи ашықәсан, аҽанеиҵыхлагьы хәыҷык уацхраароуп, аҵаҟа амахәқәа абас иаахҵәаны, изахәҭоу еиԥш, ахҿара дәықәларатәы, амч аиуратәы. Аи, уи уажәы арҭ ушьҭыр, аура цоит. Иашоуп, иашоуп, ишәҳәо аура цоит, уи хәыҷыкгьы нас анапы аҭахуп аригьы. Уи иҵаҵаны ухьамԥшкәа уашьҭалар, уи егьузеиҿкааӡом, алҵшәагьы уоуӡом, аманшәаларагьы уоуӡом, иныҟоуҵа, инеиҭоуҳа, угәы инаҭахха, уашьҭазароуп, иҟоуҵалароуп, унапы азкызароуп есқьынгьы. Иара ақыҭаҿ нас шәит шәааӡеит, шәадҳәалоуп нас шәашьа ақалақь ахь дцазаргьы, уи зегьы арахь ихоит, избоит зегь рыла. Шәазхәыцхьоу шәара нас аҩны иҟоу, ақалақь ахь ҳцандаз, уадак ылхны ҳанхар, иаҳа ҳаԥсы ҳшьоит ҳәа. Еилыскааит. Сара усазҵаар, ақыҭа еиӷьугьы ыҟаӡам. Иахьа Лыхны қыҭоуп, қыҭа ӷәӷәоуп, қыҭа дууп. Ааигәа-сигәа зегь ҳамоуп, зегь ыҟоуп. Акгьы ус иаҳҭаххаратәы абри ақалақь аҟынӡа ацара ус мап. Аиҵбы дыҟоуп, са сыҟоуп, аҩны дууп, ҳакып ҳазегь, ақыҭа салҵны са сгәы иҭамлацт, егьысҭахым. Агәар ду сашьцылт, аҩн ду сашьцылт, сгәылацәа срышьцылт, акәша-мыкәша, анцәа бзиара ҟаҵа, ацәгьа абзиа ҳазегь ара ҳаилахәуп, амаҵ ура, аиҳабыра ура, аиҵбыра ура, знык унашьцылалакгьы, саҭоумҵан, исцәгьахоит. Анцәа уиныҳәа, даара, даара угәы иахәоит, абас ихәыцуа, абас ицәажәо ахьыҟоу егьмаҷӡам, иара есымша ҳхы ҳахасшаауеит, аԥсуаа аӡыҭ аусура рҭахым, егьи ҳәа нас адырҳәақәоуп, аха уи ҩыза шыҟамгьы убоит, уи нас аӡәык-ҩыџьак алашәаргьы, алашәозар акәхап, аха егьыс еиҳараҩык уажәы насгьы ақыҭанхамҩа гәцара кны ирымоуп, иара аҳәынҭқаррагьы ахаҵгыларақәа арҭоит. Убри хы иархәаны адгьылқәа ирацәаны иҭацәынгьы иҟоуп. Аҭацәрадагьы амаӷра, нас, иакәым ҭиааны иҟоуп. Убырҭқәа аарыцқьаны абна наҟ унаханы ухы уахәар бзиами, иаҿуп, иаҿуп, амала, аиаша азыҳәан. Ара шәыкәша-мыкәша иҵегьы, нас, уи апрограмма аҽақәыршәаны аҵақәагьы ӡәыр дыҟоума? Иҟоуп, агәылацәа ыҟоуп, ара Џьергениа аанхоит, урҭгьы ирымоуп, Аџьаа аанхоит, урҭгьы ирымоуп, арахь ахаҿы Цеи аанхоит, Цәеи аанхоит, урҭгьы ирымоуп. Ԥшьала, ԥшьала, аҳәынҭқар иахьа анцәа бзиара ҟаҵа авагылара аӷәӷәа аирԥшуеит. Уаргьы хәыҷык ухы аус уруроуп, унапы аус уруроуп, хәыҷык аԥхыӡгьы улҵроуп, нас ҷык зегь ҟало. Уажәааны, ана нас ишәырхқәеит, егьит, уажәааны иурхит ҳәагьы, иаразнак идәықәлоит иушьҭаланы, ус иоуп, иара, ҳаскьын. Хәыҷык иаазыԥшны, абыржәы мчыбжьык, ҩымчыбжьа рышьҭахь иурхыр иаҳа еиӷьзар ҟалап, уажәы иурхыр аҵкьыс. Уажәы аамҭа ус иҟоуп, уажәы ҩымчыбжьык рашьҭахьгьы иурхыргьы, мызкы ашьҭахь ҽазнык иурхыроуп. Ара адгьыл ус иауп. Адгьыл ус иауп, ҽазнык исҳәоит, унапы азкызароуп есқьынгьы. Ари аамҭа сымаӡам, сахьӡаӡом, ус иауӡом ара. Иауӡом, да. Ара унапы акызароуп, ара иурхлароуп, ара иуҽароуп, иурашәароуп, зегь ҟауҵароуп, нас иалҵшәаны ибзианы иуоуратәуп. Ус техникала шәеибыҭоу, нас архыгақәагьы? Архыгақәа ҳамоуп, аҳәынҭқар иганахьала трактор хәыҷы ҳарҭеит, уаҳа назҭахым, аус аҳаруахьеит, уажәы ацәмаҭәа азаҳхәоит ҳара ҳамчла, аамҭа уажәы амшқәа ааҟалар, амшқәа аҽеиҿнакаар, ҳлыбжьалоит, иҳарххаратәы, иҟаҳҵаратәы иҟоуп, иҟоуп, иҳамоуп. Абыржәы иахьӡу рекрот ҳәа зырҳәо, убри обиомла иҟоуп, 10, 13, 15 ҳәа, иаҳа иманшәала сыздырам. Понял. Аи, нас ари уажәы хықәкыс ишәымоу убри ауп, ара иҳәеит уашьа. Абри аҳа ақьафир ҳақәигылоу иҳәеит, алоуп аҩны шдыргылаз, ҳанцәа егьиҳәеит. Уи нас ижәбеит, ишәзеиҭарҳәеит, шәхаҭагьы шәахааноуп, шәахьӡеит рывагылара. Иара ешәыргьы еиҳарак изыҟашәҵо изакәхап, нас аҭиразы уажәы усҟак афеихо уаҳа, нас аҭиразоуп акәымзар, ари зегьы-зегьы ауаҩы иахьа аамҭа аҽаԥсахуеит. Анкьа иҟазар, иҟамзаргьы ҟалап, аха иахьа ашәыра ануҭо, ари зегьы узыфаӡом, еилкаатәуп. Аџьармыкьахь игатәуп, ауаа адкылатәуп, иҭитәуп, нас аԥара иурҳаз алада иҵегь ацҵатәуп. Ҭыԥк аҿы угылар ҟалаӡом иахьа. Абри сашьа изиҳәаз еиԥш, абри ақьафир лаҳа сабду ихаан, абри иҭины, аҵәақәа ҭины, атамақәа ҭины, саб, саб иашьа, урҭ иаҳәшьцәа аҵара иалгеит. Нас ҳара уи зегь ҳа иаҳбон, аџьабаа уажә ҳаб усҟак ҳамирбаргьы, ҳнапқәа кны аџьықәреиаҿ ҳнеигон, арашәараҿ ҳнеигон, аҽы ҳақәиртәон. Убри зегь ҳбон, ҳа ҳаашьаӡом. Иара алҵшәа аиуратәы, ҳмаашьаратәы, ҳабацәа иаҳдырбаз, ҳабдуцәа иаҳдырбаз иҳалоуп ҳа зегь. Аџьықәреигьы лашьцалоугьы, ракәша-мыкәшагьы ӡәыр иуеиҵома? Нас ҳаргьы арахә хәыҷык ҳамоуп. Абра аҩны аҿаԥхьа хәыҷык лаҳҵоит, аԥш. Ажә азыҳәан, аӷац азыҳәан, аԥҳә азыҳәан. Акәша-мыкәша ҩыџьа-хҩык иларҵоит, абри ҳганаҿгьы иҟоу амхы саб иашьа иоуп, уигьы илеиҵоит. Аха илазымҵо рацәаҩхеит. Ирацәаҩхеит. Уи ара ҳахьаабжьалоз овес, нас аҳаскьын, нас арахә ирырҭо лаҵаны иҟоуп, еиҳарак арахә рзыҳәан уажәшьҭа убри иаҳа имариоуп ҳәа иалагазар акәхап. Уигьы саб иашьа иоуп, Гена Гарцкий ҳәа дауп, арахә рацәаны имоуп, аҽы имоуп, ашьацқьа злоу. Убри изыҳәан илаҵаны ирымоуп аҳаскьын, арахә азыҳәан, аҽы азыҳәан. Шәахбжьало Ӡиӡариоуп, Асҭамыр ихьӡуп, уигьы арахә имоуп. Уигьы нас илеиҵоит именно арахә азыҳәан. Иузыманшәалоуп унапы азыҳәан, ус аџьабаа аҭахӡам, инкоуԥсеит, иразҳауеит. Иразҳаит, иахьа атехнологиақәа ыҟоуп, атрактор хәыҷы ааугаргьы тиукла иунаҭоит, аҩнынӡа инаг, уаҳагьы аҭахӡам. Ара абӷьы лнамгацу ари, Ари закәи еиҭаҳауеи? Ари ашьапы амкӡеит. Аф иахоума ари? Ааи, ашьапы амкӡеит, иамуӡеит, ара акәша-мыкәша ижәбаратәы иҟоуп, даҽа ахәба, афба еиҭаҳауп. Абри еиҭаҳау зегьы, ус? Ааи, ашьапы амкӡеит, ара иаҳгәы иҭоуп хәыҷык адгьыл аԥсахны. Ари адгьыл ус иҭацәны ианҳажьӡом, арагьы мыҵмыџь лаҳҵап ҳауп, ҳа лаҳҵап ҳауп, тама лаҳҵап ҳауп, аԥҳәаса лаҳҵап ҳауп. Адгьыл, ара, ари аганала адгьыл даҽакуп, ари аганала даҽакуп. Ара иакуа, ара иакӡом. Ус нас, Лыхны ус иауп. Лыхны ус иауп. 5 метрак ауп ирыбжьарахь. Агәарԥ аҿы адгьыл даҽакуп. Уажәы ара ажь ианаало, ана ианаалаӡом. Нас ус иҟалеит аԥсҭазаара. 1966 шықәсазы аргылара далагеит сабду. Уаанӡа сандуи Бызԥҳаи ари асура хәыҷаҿы иҵатәан, нас ахшара аныҟала ианиҵаҵагьы, ианрызҳа ахәыҷқәа аҩны ду аргылара далагт. Аҳа ҭины, аҵәа ҭины, амыҵмыџь ҭины, зегь ҭины, Урыстәылаҟа иганы, убри ала далагеит. Ари, аҩн ду зыргылаз. Усҟантәи аамҭа азыҳәан ари ҩн дуун, иагьыԥшӡоуп, ишыҟаҵо ала усҟан даара, даара. Сабду цәгьала дҟәышын. Уаҩы дҟәышын цәгьала. Аԥара аҟаҵашьа идыруан. Агенетикагьы ауп ҳәа соуп ҳазлашәзыӡырҩуа ала. Ых, ишьаҳаландаз, ма илеишәаҳаландаз иаҳҭахыз. Аха уаҩы дҟәышын цәгьала. Аҭәашьа идыруан, аарыхрашьа идыруан, зегьы идыруан. Абри аҩны анҳаргылоз, абра акәша-мыкәша, абри аҩны ыҟан, аргылара иалагеит, абарҭ Џьергениа иахьынхогьы аҩны аргылара иалагеит, абра хҩык аҩызцәа абра иҟан. Ари сабду иашьа гәакьа абра, нас, Андоутәи ҳабжьара дынхоит. Еицдыргыло иалагт, аиҩызцәа, аиқәлацәа аҭеит Ростовҟа, в основном Ростов аганахь, Краснодар аганахь иргон, вагонла иргон. Нас, ахшыҩ ахьынӡа рымаз еиҷыгәӡа иҟан. Абри аҩны аргылара иалагт, аҩны дыргылт, ара, нас, са сашьеиҳаб диит, са сиит, сашьеиҵбы диит, ара уажә ҳахьыҟоу ари Гырцкиа ҳгәараҭа, абри агәараҭа аҟынтәи зегьы иаҿыҵыз Гырцкиа Аџьынџьа роуп, арантәиуп ахы ахьыҵнахуа. Нас агородаҟа или мамзар арахь акәша-мыкәша иҟоу Гырцкиа абрантәи иаҿыҵыз роуп зегьы. Рашьеиҵбы Леуан иашьа Саид иԥацәа ашкол аҟынтә иман дааит. Иара далацәажәеит ақыҭанхамҩа аминистрра еиҿкааны ирымоу апрограмма инақәыршәаны ирзылҩааз атехника атәы. Ари ҿыцны ишәырҭеит, ааи, абжьааигәоуп инҳарҭа, ааи. Абри апрограмма иҟоу ала иақәыршәаны, иақәыршәаны, ааи, абӷьыц зыҩын. Ааи, абжьы иҳарҭт. Ус, абри иацраҳәо, иацраҳәо иара иацуп. Иара иацуп, ааи, иара иацуп. Аплуг ҳәа изышьҭоу уи иацын. Ари ацәаӷәагагьы ацума? Ацәаӷәага ацуп, ааи, анышә злалаз. Акәаҭан. Ааи. Ааи, ибзианы иари. Аҳа, вот, да, абри абыржә иара иацу. Иара иацуп, ааи, иашоуп. Уи ара шәҭыԥ азыҳәан, нас ишәызхома ари, уи обиомла иоуп, обиом, абри зауала 9 сил. 9, аҳа. 9 сил ауп, иара ҩ-виткны иауп. Ремневой иҟоуп. Ремневой, ремневой. Аремень ала иҭиуа. Ари аҿыцқәа рҩызоуп, аредуктор ду. Аредуктор ала иҟоуп. Ари аредуктор. Иаҳа еиӷьу ҳәа иԥхьаӡо иара? Нас, аҿыцқәа аредукторны иаҳа еиӷьуп, иаҳа иачҳауа. Ааи, абри 9 сил иҟоуп, иаҳа ирацәоугьы ыҟоуп, аха аҩны азыҳәан, ақыҭа азыҳәан, акрацәгьоуп. Уи сгәылацәаҷкәынцәа сразҵаауан, сазҿлымҳан, рҳәеит, 10 иҟанаҵоуп, 15 иаҟанаҵоуп, иаҳа амч аҭахуп, рҳәеит, иаҳа амч аҭахуп, 15 иҟоу адгьыл идузароуп, ирацәазароуп, ааи, адгьыл ҟьаҟьарц анумоу, ааи, уи ала имариоуп. Иаҳа имариоуп, ааи. Ари уажә нас иҵегь ианаало иаҭаху ҳәа уажәы иаҭаху абри аҭәархра азыҳәан, ааи, абри абжәы изгап ҳауп, ааи, иара аҭәархрагьы аамҭа ааит. Убриоуп исыгу, егьырахь нас, акомплект иацыз рызегь сырҭ. Зегьы урҭеит, ҭәархыгада. Ааи, абжәы абри обкатка ҳәа изышьҭоу аамҭа ист. Ааи, абжәы салагоит хәыҷы-хәыҷы. Иара ус иахьынӡаздыруа иацроуҳәо, нас, абри ахәҭақәак ауп рҳәеит, иоуп абри, нас, урысшәала иуҳәозар, амульча ҳәа иоуп абри, аҵла амахәқәагьы зегьы-зегьы, нас абри зыххуа, иҟоуп, иҟоуп, уигьы нас, аиеи, уи нас ԥшьала, ԥшьала. Уҽеинугалар ауеит, ааи, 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 иашоуп. Иара уплемянникцәа, нас уашьа иԥацәа, школ аҟынтә иааин, ҳарацәажәон егьиуан. Ус ақыҭаҿын, иара нас зегь маншәалоуп, иааигоуп, насгьы Лыхны ақыҭа, Лыхны ақыҭагьы, қыҭа ҳаузыҳәаӡом, қыҭоуп ҳәа узҳәаӡом, аиаша азыҳәан, ус иоуп иара. Нас ақалақьгьы ааигәоуп, уахь аума ихьныҟәо, ара Лыхны иҭоу? Гәдоуҭоуп ихныҟәо, Гәдоуҭа, ааи, ааи. Ус, нас, ара уажә Ақыҭаҿы аҿар рзыҳәан, ахәыҷқәа рзы, нас, аиҳабы дбиԥароума? Иҟоума, нас, хәыҷык ргәы мҿыӷьыртә еиԥш иахьнеиша, иахьааиша? Ааи, абри аспорт аганахьала иаадыртит Лыхны ашҭа, абокс аганахьалоума, аборьба аганахьалоума, иаадыртит, ахәыҷқәа ныҟәо иалагт. Аиеи, ԥшьала-ԥшьала иҟарҵо иалагт. Уи Салман ахәыҷқәа рзы. Бокс сҭахуп ҳәа. Аиеи, абжәа ашкол иаалгар аԥхынра рҩыџьагь уахь. Ианаҳҵоит, уахь иныҟәалоит. Ара иааигәоуп ашкол ибжьы, ара. Шьапыла, саргьы нас ҳарҭ ҳароуп, Лыхноуп ҳахьҭаз, шьапыла. Ҳнеиуан, ҳаилон, ааи, ара иааигәоуп рызегь. Аганахьала иманшәалоуп. Ааи. Уара даара иухӡыӡааны лымкаала иухцәажәоит, ара аҭаацәа нас ҳахьеицәажәо избоит. Аиҵбы усуп. Аиҵбы изы усуп есқьынагьы. Лымкаала иузыҟоуп, егьуп, нас ишԥоубо, ақыҭаҿ ара унхарц уҭахума, мамзаргьы ақалақь ахь Мамоу, ари са сеиҵбуп ҳәа акәӡам, сеиҳабызаргьы ара саангылон, ақыҭоуп иҟоу аԥсҭазаара аҟны, уи иашоуп, ааи. Егьырахь нас уи еилкаауп, сашьцәа еиҳабацәа, са исывагылоуп, исыцхраауеит, урҭ рыда нас умацара уныҟәо уи даҽакалашәа иаауп, ааи. Егьырахь ас аивагылара аныҟоу имариоуп анхара. Аԥшәмаԥҳәыс ҳаҿцәажәара мап ацәылкит, аха лҭацеи лареи рџьабаа зду рашҭа, ргәара, иқәаҳбаауа ацқьареи аԥшӡареи угәы иамыхәар залшом. Ари аҩнаҭаҿы ухнамхыр алшом аишьцәа реизыҟазаашьа, рысасдкылашьа, реиҳабацәа рџьабаа апату ақәҵашьа. Абас еиԥш ҳаҭыр зқәу анхацәа, ишәырцырц рышәкәаҭанқәа, иааит анхара аамҭа.